Hello, Matujima, you're watching Northeast Express on HornbillTV. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma visited Guwahati on Tuesday to inspect the under-construction Freedom Memorial Park, a major heritage project. Speaking to the media, he touched upon state politics, governance and development initiatives. On the 2026 Assembly elections, Sarma said the BJP is fully prepared with candidate selections largely done through internal consultations. He also addressed the Zubain Garg case, stating that a special prosecutor and court will be appointed following the cabinet meeting on January 9. On evictions, he clarified that evicted individuals will not be included in the voter list but may remain at their current locations. Criticizing Congress, Sarma questioned the party slogan, Save Caste, Save Land, and took a dig at Priyanka Gandhi, saying that her visits brought little benefit to Assam. On development, he announced that the Freedom Memorial Park and the Barua Charali Bogdoi Bridge flyover will open to the public in February. আজি আমাৰ বোকাখাটত মহিলা উদ্যমিতা অভিযানৰ বিতৰণৰ অনুষ্ঠান আছিল। যোৰহাট বিমানবন্দৰেদি মই দিল্লীলৈকে যাম। তাৰ আগতে স্বাধীনতা সংগ্ৰামীসকলৰ স্মৃতি যোৰহাট জেলত আমি যিটো এখন খুব ধুনীয়া উদ্যান বনাই আছোঁ তাৰ অগ্ৰগতিৰ মই বুজ ল'লোঁ। পবিত্ৰ মাৰ্ঘেৰিটাও আছিলে, কামাখ্যা তাছা ডাঙৰীয়াও আছিলে। মই অগ্ৰগতিৰ বুজ ল'লোঁ আৰু আমি চেষ্টা কৰিম যে প্ৰথম পৰ্যায়ৰ কাম আমি যাতে ফেব্ৰুৱাৰী মাহত শেষ কৰিব পাৰোঁ। ইয়াত কেইবাটাও ফেজ থাকিব, কিন্তু প্ৰথম পৰ্যায়ৰ কামখিনি আমি ফেব্ৰুৱাৰী মাহত শেষ কৰাৰ কাৰণে যত্ন কৰিম যাতে ৰাইজে আহিব পৰা হয়। তাৰ পিছত আৰু কাম চলি থাকিব, কিন্তু অন্ততঃ প্ৰথম ফেজটো আমি চেষ্টা কৰিছোঁ যাতে ফেব্ৰুৱাৰীত সমাপ্ত হ'ব। যোৰহাটৰ ফ্লাইঅভাৰখনো 20 ফেব্ৰুৱাৰীত আমি আশা কৰিছোঁ। যদি কিবা কাৰণত নহয়ো তেতিয়াহ'লে 10-15 দিন তাৰ পিছত হৈ যাব। মোটামুটি মই ভাবোঁ বিহুৰ আগতে যোৰহাটৰ ৰাইজে ফ্লাইঅভাৰখন ব্যৱহাৰ কৰিব। ছাৰ 50টা সমষ্টিৰ কথা আপুনি কৈছিলে, অলপ ছাৰ ইংগিত দিব নেকি? 50টা সমষ্টি মানে 50টা সমষ্টি প্ৰাৰ্থী বা বিজেপি অলৰেডি ঠিক হৈ আছে, তেনেকুৱা এটা ইংগিত দিব লাগে। আপোনালোকে হিচাপ কৰিলে হ'ল যে বহুতকেইটা সমষ্টিত আমাৰতো কোনো দ্বিতীয়জন প্ৰাৰ্থীয়ে নাই। আপোনালোকে স্থানীয় সাংবাদিকক সুধিলেই হ'ল। যুৱ প্ৰজন্ম থাকিব, কিন্তু যুৱ প্ৰজন্ম ক'ত থাকিব, কেনেকৈ থাকিব তাক আজি কোনেও ক'ব নোৱাৰে। সেইটো আমাৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া আছে। সংসদীয় বৰ্ডৰ বৈঠক হ'ব, এটা এটাকৈ চিট আমি পৰীক্ষা কৰিম, তাৰ পিছতহে হ'ব। যোৰহাটৰ ছবিখন কেনেকুৱা? মই যোৰহাটৰ বিষয়ে পৃথকে চিন্তা কৰা নাই। 126টা সমষ্টিৰে আলোচনা হ'ব, জিলা ৱাইজ আলোচনা নহয়। এটা সম্যক যে অসমখনত আমি ইমানটা চিট দিম, AGP কিমান দিম, BPF কিমান দিম, UPPL লগত কি পাতিম, গণশক্তিৰ লগত কি পাতিম, ৰাভা যৌথ মঞ্চৰ লগত কি পাতিম, তিৱা ঐক্য মঞ্চৰ লগত কি পাতিম, এনে এটা সামগ্ৰিক ধাৰণা এটা কৰা হয় ৰাজ্যৰ। আৰু ৰাজ্যৰ ধাৰণাটোৰ লগত যোৰহাট, শিৱসাগৰ, কামৰূপ, নগাঁও তাৰপিছত তাক ফিট কৰা হয়। প্ৰথম আলোচনাটো ৰাজ্যিক ভিত্তিক হয় যে ৰাজ্যত BJPয়ে কিমান খেলিব, AGPয়ে কিমান খেলিব, গণশক্তিক কিমান দিম। সেই ধাৰণাটো নোহোৱালৈকে জিলা ভিত্তিক আলোচনা কৰাটো অসুবিধা হৈছে। ছাৰ, জুবিন গাৰ্গৰ যিটো এতিয়া ন্যায়িক ব্যৱস্থালৈ গৈছে, সেই ক্ষেত্ৰত ছাৰ আপুনি এটা কৈছিলে যে লোক অধিবক্তা বা ফাষ্ট ট্ৰেক হয়, আমাৰ 9 তাৰিখে কেবিনেট আছে। কেবিনেটৰ পিছতে আমি স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰচিকিউটৰ এপইণ্টমেণ্ট কৰিম আৰু গুৱাহাটী উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰচিকিউটৰজনে আমাক যেতিয়া ক'ব যে এতিয়া স্পেচিয়েল আদালত বনোৱাৰ সময় আহি গ'ল বুলি, তেতিয়া আমি চিফ জাষ্টিছক লিখিম। গতিকে প্ৰথম প্ৰক্ৰিয়াটো হয় স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰচিকিউটৰ, আৰু স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰচিকিউটৰে যেনেকৈ চৰকাৰক পৰামৰ্শ দিয়ে চৰকাৰে তেনেকৈ আগবাঢ়িব লাগে। 9 তাৰিখ আমাৰ কেবিনেট আছে। 9 তাৰিখে আমি স্পেচিয়েল পাব্লিক প্ৰচিকিউটৰ আমি এপইণ্টমেণ্ট দিম, কাৰণ যিটো ডেট আছে 18 তাৰিখত আছে। গতিকে মাজত আমাৰ সময় আছে। ছাৰ, উচ্ছেদিত লোকসকলৰ ভোটাৰ তালিকা বা নাম কৰ্তন হ'ব নেকি? উচ্ছেদিত লোকসকল য'ৰ পৰা উচ্ছেদ হৈছে তাততো তেওঁলোক ভোটাৰ তালিকাত নাম থাকিব নোৱাৰি। ঘৰ থাকিলেহে ভোটাৰ তালিকাত নাম থাকে। যদি ঘৰে নাথাকে তেতিয়াহ'লে নাম কেনেকৈ থাকিব?
কিন্তু তেওঁলোকে য'ত গৈ এতিয়া নেক্সট থাকিবগৈ যি জেগালৈকে উঠি যাব সেই জেগাত তেওঁলোকৰ নাম সোমাব পাৰে কিন্তু যি জেগাৰ পৰা উচ্ছেদ হ'ল তাতে যিহেতু তেওঁলোকৰ ঘৰে নাই লাইটো নাই ঘৰো নাই পানীও নাই তেওঁ ৰাতি নাথাকেও গতিকে তেওঁৰ নাম সেই জেগাত সোমাব নোৱাৰে যেনেকৈ উৰিয়াম ঘাটত এতিয়া 11,000 মানুহৰ নাম নোহোৱা হৈ গ'ল কিন্তু তাৰ মানে এইটো নুবুজায় যে তেওঁলোকৰ নাম ক'ৰবাত নোসোমাব তেওঁলোক যদি ঢিঙৰ পৰা আহিছিল ঢিঙত সোমাব যদি ৰূপহীৰ পৰা আহিছিল ৰূপহীত সোমাব আৰু কোনোবা যদি বাংলাদেশ ঘূৰি গ'ল তেওঁলোকৰ নাম নোসোমায় কোনোবা পশ্চিমবংগত গ'ল কেৰালাত গ'ল তাতে সোমাব কিন্তু য'ত উচ্ছেদ হৈছে সেই জেগাত থাকিব নোৱাৰে কিন্তু উচ্ছেদ হোৱা মানুহে যদি সেইখন জেগাৰে ওচৰৰ ভাড়াঘৰ এটাত থাকে আৰু ভাড়াঘৰৰ মালিকে যদি কয় যে যোৱা 6 মাহৰ পৰা আছে তাত সোমাব পাৰে স্যাৰ আসন ভাগ বতৰাটো কেতিয়ালৈ চূড়ান্ত আসন ভাগ বতৰাটো বহুত আমাৰ বিজেপিত অসুবিধা একো নাই গতিকে মই ভাবোঁ যে আমি 15-20 ফেব্ৰুৱাৰীৰ ভিতৰত আমি এইখিনি প্ৰক্ৰিয়া সমাপ্ত কৰি ল'ম আৰু মোটামুটি আজি ৰাতিপুৱা মই অতুল বৰাৰ লগত পাতি আছিলোঁ আমাৰ আলোচনা যিহেতু হৈয়ে থাকে গতিকে আমাৰ ক্ষেত্ৰত সেইটো ইমান এটা মানে এইটো বহুত ডাঙৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া নহয় সেইটো যোৱাবাৰো আপোনালোকে MP ইলেকশ্যনত সুধি আছে এদিন মই ৰাতিপুৱা এনাউন্স কৰি দিছোঁ গতিকে ইয়াতে আমাৰতো এনেকুৱা প্ৰক্ৰিয়া নহয় যে টেবুলত কথা পাতিম সাংবাদিকসকল বাহিৰত ৰখি থাকিব কোনোবা ওলাই আহিব বিবৃতি দিব তেনেকুৱা বিষয়বস্তু নহয় আমাৰতো ঘৰুৱাভাৱে হৈ যাব স্যাৰ আমি বিৰোধীৰ বাইট লৈছিলোঁ তেতিয়া কৈছে স্যাৰ অকল আপোনাৰ বদনাম গাব যে কোনো তেওঁলোকৰ ষ্ট্ৰেটেজি নাই আৰু আপোনালোকৰ হৈছে স্যাৰ উন্নয়ন মোৰ যেতিয়া চবেই বদনাম গাব তেতিয়া মই মানুহজন যিমানৰ মানুহ তাতকৈ ডাঙৰ মানুহ হৈ যাম গতিকে ময়ে যদি টাৰ্গেট হওঁ যে অসমত আৰু একো কথা নাই হিমন্ত বিশ্বটোৱে সমস্যা তেতিয়াহ'লে এনেকুৱা হ'ব যে এফালে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা বাকীফালে চব গতিকে মোক ইমান ডাঙৰ নবনালে ভাল ইমান ডাঙৰ হোৱাৰ ইচ্ছাও নাই সাধাৰণ মানুহৰ দৰে চলি থাকিলে ভাল স্যাৰ কংগ্ৰেছে জাতি বচাওঁ মাটি বচাওঁ জাতি মানে কোন জাতি মিয়া জাতি নে অসমীয়া জাতি কাৰণ মই দেখিছোঁ জাতি বুলি লিখিছে কিন্তু জাতিটোৰ আগত লিখা নাই যে অসমীয়া জাতি বচাওক বুলি জাতি বুলিহে লিখিলে জাতিটোৰ আগততো জাতিটোৰ নাম দিয়া নাই গতিকে আগত লিখি লওক মিয়া জাতি বচাওক প্ৰিয়ংকা গান্ধী ফেক্টৰ হ'ব পাৰে নেকি যে অসমৰ দায়িত্ব প্ৰিয়ংকা গান্ধীটো আগে পিছেও আহে প্ৰিয়ংকা গান্ধী অসমত যোৱাবাৰ ইলেকশ্যনতো আহিছে তাৰ আগৰবাৰো আহিছে এতিয়া প্ৰিয়ংকা গান্ধীটো অসমত কিমান 20-25 বাৰটো অলৰেডি আহিয়ে গ'ল গতিকে নতুনকৈ আৰু কি কৰিব মই নাজানো যদি কিবা নতুন ভাষা শিকি আহিছে বোলে অসমীয়াত এবাৰ ভাষণ দিব এইটো বেলেগ কথা কিন্তু তেওঁতো ইয়াত অহাটোতো পুৰণা কথা যোৱাবাৰতো চাহ বাগিচাটো গৈছে ৰাণাইটো জানে যোৱাবাৰ বাগিচাৰ ভিতৰত গৈছে বাগিচাত ফটো উঠিছে এইবিলাকতো এবাৰ পাত ছিঙিছে এবাৰতো হৈ গৈছে এইবিলাক এবাৰ নতুন কি কৰে সেইটো বেলেগ কথা বিৰোধী ঐক্যবদ্ধ হ'লে এবাৰ বিজেপি নিষ্ঠাৰ নাই বুলি কৈছে নিষ্ঠাৰটো তেওঁলোকে ভাবিবই নিষ্ঠাৰ নাই বুলি সেইটোতো তাত কি ডাঙৰ কথাটো আছে তেওঁ যদি মানুহক কৈ দিয়ে নিষ্ঠাৰ আছে বুলি তেওঁ কোনে তেওঁতো নিষ্ঠাৰ নাই বুলিয়ে ক'ব লাগিব যদি নিষ্ঠাৰ আছে বুলি কয় তেওঁ কোনে ভোট দিয়ে विधानसभा इलेक्शन कितना वोट अप्रोचित मिल सकता है बीजेपी को पता नहीं हम 100 हम कैसे बोल सकते 103 साल में हम लोग कॉन्टेस्ट करेगा एक साथ बाकी 22 में तो हम कॉन्टेस्ट कर ही नहीं सकता हूँ तो लोगों का जितना आशीर्वाद है उतना सीट मिल जाएगा আমিতো যিমান পাৰোঁ কৰি আছোঁ যোৰহাটৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি থাকিম পানীৰ ইমান ধুনীয়া ৱাটাৰ ছাপ্লাই স্কিম আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ মাজে মাজে আপোনালোকে অগ্ৰগতিৰ বিষয়ে তাৰ পৰা লাইভ টেলিকাষ্ট কৰি থাকিলে তেতিয়া মানুহো আশ্বস্ত হ'ব 120 কোটি টকাৰ স্কিম চলি আছে ইমান ধুনীয়া মাজে মাজে ভোগদৈ নদীৰ পাৰত গৈ আপোনালোকে লাইভ টেলিকাষ্ট কৰি দিলে যোৰহাটৰ মানুহ আশ্বস্ত হ'ব যে কাম কাজ চলি আছে স্যাৰ আপুনি যেহেতু বহু ৰাজ্যত ষ্টাৰ কেম্পেইনাৰ হিচাপে নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ চলায় এইবাৰ আপুনি আমাৰ অসমত ষ্টাৰ কেম্পেইনাৰৰ তেনেকুৱা কি আমিতো ঘৰুৱাভাৱে গোটেইবিলাক আছোঁই আমাৰ অসমখন কেনেকুৱা এটা পৰিয়ালৰ দৰে আমিতো চব ইয়াত লাগি আছোঁ চব সদায় ইজনে সিজনে আমাৰ ইয়াততো তেনেকুৱা কোনো অসুবিধা নাই বাকী আমাৰ মোদী ডাঙৰীয়া আহিব অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আহিব নাড্ডা ডাঙৰীয়া আহিব নীতিন ডাঙৰীয়া আহিব আমাৰ বাকী মুখ্যমন্ত্ৰীসকল আহিব আমি যেনেকৈ বেলেগ ৰাজ্যত যাওঁ
তেওঁলোকো আমাৰ ৰাজ্যত আহিব ইলেকশ্যন মানেতো এটা উৎসৱ হয় নহয় উৎসৱত ভাগ ল'বৰ কাৰণে সকলোৱে আহিব এইটো গণতন্ত্ৰৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ উৎসৱ গতিকে সকলো আহে আমিও যাওঁ তেওঁলোকো আহিব কংগ্ৰেছৰো আহিব বেলেগ লেফ্ট পাৰ্টিও আহিব সকলো আহে ইলেকশ্যনৰ কেইদিনটোতো মানুহ আহেই কালি ছাৰ অখিল গগৈ গোটৰ অভিযোগ আনিছিলে আৰু লাইভ চাবলৈ আপোনাক আহ্বান জনাইছিলে মইতো অখিল গগৈৰ লাইভ সদায় চাওঁ কালি ৰাতি মই অখিল গগৈৰ লাইভ চাইছোঁ দিনটো মোৰ বহুত ভাগৰ লাগি আছিলে কালি মই ৰাতিপুৱা ৱাল ৰাইটিং তাৰপিছত মই গ'লোঁ আপোনাৰ মঙলদৈ তাৰপিছত গ'লোঁ মই সৰু পথাৰত প্ৰায় 7টামান অনুষ্ঠানত ভাগ ল'লোঁ তাৰ পৰা মই গাড়ী দি আকৌ ৰাতি গ'লোঁ কলিয়াবৰ 2-3টা অনুষ্ঠান গতিকে গা পা ধুয়ে প্ৰথম মই অখিল গগৈৰ অনুষ্ঠানটোৱে শুনিছোঁ আৰু অখিল গগৈৰ অনুষ্ঠানটো শুনিলে ৰাতি ধুনীয়াকৈ টোপনি আহে তাৰ মাজতে কাৰোবাক কুকুৰ ক'ব কাৰোবাক জহনি ক'ব ভাল লাগে গতিকে অখিল গগৈ এতিয়া মইতো অখিল গগৈ কোনোবা দিনা লাইভ আৰু প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ নকৰিলে মই বেয়া পাওঁ মই পীযুষক কওঁ যে খবৰ লতাৰ গা বেয়া নেকি গতিকে তেওঁ লাইভ আৰু কৰিব আৰু আপোনালোকেও শুনিব স্বাস্থ্য ভাল হ'ব আপোনালোকৰো বহুত টেনশ্যন হৈ থাকে ন গোটেই দিনটো গতিকে ৰাতি গা পা ধুই অখিল গগৈ প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ শুনিব লাইভ শুনিব কমেণ্টবিলাকো চাই থাকে যোনে কমেণ্ট দিয়ে তাৰ ওপৰতো কমেণ্ট দিয়ে ফেচবুকত ধৰক মই লাইভ কৰিলোঁ মোক কমেণ্ট দিলে মানুহে অখিল গগৈ কমেণ্টৰ ওপৰত কমেণ্ট দিয়ে বহুত ভাল লাগে The Manipur police on Tuesday said that the case related to 2 successive improvised explosive device explosions in Bishnupur district has been forwarded to the National Investigation Agency for further investigation. According to police, the first incident occurred on Monday morning when an IED exploded inside an unoccupied house. This was followed by another IED blast at the nearby station Nyangnukon area in which 2 civilians sustained injuries. The injured were taken to hospitals and are reported to be stable. Police said the incidents have prompted heightened security measures as authorities seek to prevent any deterioration of law and order situation in the district. Senior police officers, including officials of the rank of Inspector General of Police and the Superintendent of Police, Bishnupur, visited the blast sites to take stock of the situation. Police said combing and search operations are being carried out in adjoining areas and security has been strengthened at sensitive locations to prevent any further incidents. Authorities said the situation is under close watch as investigation continues. Senior Congress leader Saptagiri Ulaka AICC in charge for Manipur on Tuesday expressed deep concern over the prolonged crisis in the state, saying that the situation on the ground has shown no improvement at all despite repeated assurances. After visiting relief camps in Churachandpur, Ulaka said thousands of internally displaced persons IDPs continue to live in extremely inhuman conditions with inadequate medical facilities and little access to education for children. He alleged that the State Assembly has lost its democratic mandate and demanded its dissolution followed by fresh elections. Describing the condition of relief camps, Ulaka said IDPs were living like cattle without proper health care and schooling. During this visit, Ulaka interacted with several displaced families who narrated their personal stories of loss, displacement and continuing insecurity. He said their accounts reflected the failure of administration to provide immediate relief and a long-term political solution. Ulaka is on a 3-day visit to Manipur to assess the humanitarian situation in relief camps and hold consultations with party leaders, civil society groups and affected families. This is your first time in Churachandpur, and you first visited the Imphal, then you came here to Churachandpur, and then you interacted with IDPs also. How do you describe the entire journey, sir? See, Manipur, we are sad of what is happening, and this has been prolonged for a long time. In Parliament, we've been fighting for Manipur. We want peace and brotherhood to come back to Manipur. We want the IDPs to go back to their homes. We want a solution. We want that this undemocratic assembly, we have 55 MLAs, but we have present rule, they dissolve the assembly and conduct first election. What we are saying is that the situation has not improved at all. We've been asking Pradhan Mantri Modi to come to Manipur, but he came here. But instead of addressing the problem, he went on inaugurating various things
and talking about the heritage of Manipur and the history of Manipur. We know that. We want to know what is the future of Manipur would be, and that is what Pradhan Mantri Modi has not been able to address. I visit Chura Chandrapur, the IDP camp. It's very sad. Like, they have been living like cattle. They have been given 84 rupees per day. Is that enough? Even the Manrega workers, they get at least 400 rupees per day, and nothing, no medicine is provided. The children can't go to school, and they live like cattle. This is really, really sad, and this is going for a long time. The people of Manipur will respond back to the government. Whenever there is an election, they will respond back, but we appeal to the government, take care of the situation immediately. Sir, what are the key takeaways of your visit, sir? The key takeaway is that the problem, what it was there 3 years back, is still continuing now. Nothing has changed. There is no solution, and practically the government is doing absolutely nothing. They don't have vision. They don't have any wish to solve the problem also. That is the main thing, and the issue is, like Manipur, we need some solution where the people can live together, and then the state has to grow. It has to develop, but nothing is happening, and this is very unfortunate. Thank you, sir. Based on specific intelligence inputs, an anti-narcotics operation was carried out at the Sonabarigat bypass area along the Silchar-Aizawl route. During the operation, a Bolero pickup bearing registration number AS10 BC0616 and a Hyundai Venue bearing registration number AS10 J0676 were intercepted. A search of the Bolero pickup led to the recovery of 40 boxes containing heroin, weighing a total of 406 grams concealed in a secret chamber. 5 individuals were apprehended in connection with the seizure: Kamrul Islam 23, Halimuddin 25, Humunpoi 50, Swarmina Parbin 22 and Laltanboy 41. The vehicle were reportedly coming from the Champai district of Mizoram. The seized narcotic substances are estimated to be worth around rupees 2 crore in the black market. Further legal action has been initiated to trace both forward and backward linkages, according to SSP Cachar, Pata Pratim Das. Members of the Guwahati City District Congress Committee on Tuesday staged a protest against the special revision SR of electoral rules in Assam at the Mananbendra Sarma complex in Dispur, Guwahati. During the protest, Congress workers attempted to march out of the complex but were stopped by the authorities. Protesters raised slogans against the BJP-led government, alleging manipulation of the electoral process. Several senior Congress leaders participated in the demonstration. Assam Pradesh Mahila Congress President Meera Borhakur, while addressing the media, alleged that the special revision exercise was aimed at weakening democracy by selectively altering voter lists. Borhakur stated that she had written to the Election Commission of India, former Assam Pradesh Congress Committee President Ripun Bora and Congress Legislator Party Leader Debrata Saikia, demanding transparency in the electoral revision process. She further alleged that similar irregularities were witnessed in Bihar, Maharashtra and Haryana and warned Assam should not become a victim of the same practices. The Congress appealed to the Election Commission to conduct a thorough inquiry and ensure that no eligible voter is deprived of their voting rights. आसाम प्रदेश के अध्यक्ष गौरव जी का निर्देश में हम लोग एक प्रोटेस्ट किया। कल आप लोगों ने देखा हमारा एक रेस्पॉन्सिबल विधायक अखिल गोगोई जी ने एक लाइव के जरिए खुलासा किया। असम प्रदेश भाजपा का अध्यक्ष दिलीप सैकिया जी ने उसका एमएलए जो है उन्हीं लोगों को एमएलए लोगों को इंस्ट्रक्शन दिया, जहां जहां भाजपा का वोट कम पड़े 24 ईयर्स में वहां बाकी वोट को कर्तन करके उनका फर्जी वोटर को वहाँ पे ऐड करने के लिए बोला है। ये भयंकर खुलासा हुआ है, तो इसीलिए हम इलेक्शन कमीशन को, हमारा अध्यक्ष इलेक्शन कमीशन को, हमारा फॉर्मर प्रेसिडेंट रिपुन बरा जी, हमारा सीएलपी देवव्रत सैकिया जी, मैं खुद इलेक्शन कमीशन को ये लेटर लिखा जो ऐसा क्यों अनहोनी हुआ। डेमोक्रेसी को खत्म करने के लिए आप लोगों ने फर्जी वोटर का जो जरिए चुनाव जीतना का जो कोशिश कर रहा है उसका खिलाफ ये प्रोटेस्ट जारी है। तो हम लोग बिहार में देखा, हम लोग पिछले साल हम लोग महाराष्ट्र में देखा, हम लोगों ने हरियाणा में देखा और वही सैंपल उन लोग यहाँ पे असम में लेके आया। मैं
इलेक्शन कमीशन को हम लोग की तरफ से ये हम लोग जानकारी देना चाहते हैं, आप बीजेपी का मरसाज जैसा काम कर रहा है या ये स्वतंत्र इलेक्शन कमीशन जैसा काम कर रहा है। तो अखिल गोगोई जी ने कल जूम मीटिंग का दिलीप सैकिया को जो खुलासा किया, उसका इलेक्शन कमीशन खुद इंक्वायरी करे, सीबीआई का इंक्वायरी हम लोग मांग किया है। तो ऐसे चुनाव असम में होने हम लोग अलाउ नहीं करेंगे जब तक हमको प्रॉपर इलेक्शन को जो इलेक्टोरल रोल नहीं मिलेगा। फर्जी वोटर को लेके असम में चुनाव होने हम लोग नहीं देंगे। तो इसीलिए इलेक्शन कमीशन को ये हम लोग अपील किया है और सीबीआई का इंक्वायरी हम लोग मांग किया है। तो ये प्रोटेस्ट हम लोग का जारी रहेगा। तो ये प्रोटेस्ट हम लोग बिल्कुल जारी रखेंगे। तो असम की जनता को ये विनती है, जब भाजपा का पास कोई रिपोर्ट कार्ड नहीं है, वोट चोर, माटी चोर, गोरू चोर, सिंडिकेट यही सब लेके चुनाव जीतना चाहते हैं। लेकिन कांग्रेस ये गणतंत्र में एक निरपेक्ष हम लोग इलेक्शन चाहते हैं। तो इसीलिए इसके लिए ये प्रोटेस्ट जारी। At least 4 people were killed and several others injured in a road accident reported from Manipur's Churachandpur district on Monday. The incident took place near Ngalingang village in the Singnakad subdivision when a pickup vehicle carrying around 40 passengers met with an accident while travelling to attend a wedding-related ceremony. According to preliminary reports, the vehicle lost control while negotiating a steep hill road and rolled down the slope. 4 passengers died on the spot while the injured were rushed to nearby health facilities. Local residents and volunteers initiated rescue efforts before authorities reached the site. Further details on the condition of the injured are awaited. That's all we have for now. Keep watching Hornbill TV.